Bonjour les enfants, bonjour Julie, bonjour Pablo, bonjour Sam. Aujourd'hui, avec Grand Loup et Petit Loup, on va parler des saisons. Vous connaissez les saisons? Le printemps, l'été, l'automne et l'hiver. Grand Loup et Petit Loup, la petite feuille qui ne tombait pas. Tout en haut de l'arbre, il y a cette petite feuille. Au printemps, elle était d'un vert si doux, d'un vert si tendre, que Petit Loup avait drôlement envie de la manger. « Grand Loup, disait Petit Loup, va la chercher, j'ai tant envie de la manger. »« Attends, disait Grand Loup, elle finira bien par tomber. » En été, elle prit un vert si sombre, si brillant, que Petit Loup rêvait de s'en faire un miroir. « Grand Loup, disait Petit Loup, va la chercher, j'ai tant envie de me voir dedans. »« Attends, disait Grand Loup, elle va bien finir par tomber. » En automne, la petite feuille était devenue brune, d'un brun si doux que Petit Loup mourait d'envie d'y poser sa joue. « Grand Loup, disait Petit Loup, va la chercher, j'ai trop envie de la toucher. »« Attends, disait Grand Loup, tu vas voir, bientôt elle va tomber. » En hiver, la petite feuille était toujours là, toute seule, en haut de l'arbre nu. Elle était à présent d'un beau noir de cendre et elle ne tombait toujours pas. Petit Loup ne demandait plus rien. Alors, un matin, Grand Loup se leva, il s'étira et il dit « J'y vais !» Comme ça, sans raison, juste pour voir les yeux de Petit Loup briller. Pour grimper d'abord, c'était facile. Il y avait de grosses branches pour s'appuyer. Petit Loup ne disait rien, il souriait. Et puis, il n'y eut plus que de petites branches, et chaque fois que Grand Loup posait une patte, elle craquait. Petit Loup ne disait rien, il ne souriait plus. Il commençait à se demander si ça valait vraiment la peine pour une si petite feuille. Plus haut encore, il n'y eut plus de branches du tout, rien que le tronc pour s'agripper, et la neige qui faisait tout glisser. Une fois, Grand Loup faillit tomber. En bas, Petit Loup ne disait toujours rien. Il avait peur. Il était sûr maintenant que ça ne valait pas la peine, tout ça pour une si petite feuille. Alors là-haut, tout près de cette petite feuille qui ne tombait pas, Grand Loup tendit le bras. Du bout des doigts, il la toucha. Juste le bord. C'était si doux, c'était si tendre. Grand Loup sentit trembler au fond de lui. C'était bien une feuille pour Petit Loup. Il fallait l'accueillir. Alors, Grand Loup tira. À la seconde où elle se détacha, la petite feuille tomba en miettes entre ses doigts. Les miettes rouges et dorées descendaient lentement dans le soleil couchant, vers Petit Loup là-bas. Et Petit Loup regardait venir vers lui cette pluie d'étoiles si douce. Et elles passèrent devant son nez. Et Petit Loup en reçut un tout petit bout sur la langue, et il sut combien elle était tendre. Et il en passa un petit bout juste devant ses yeux, et il vit combien elle était brillante. Et il en glissa un tout petit bout le long de sa joue, et il sut combien elle était douce, et il en frissonna longtemps. Et elles s'en allèrent plus loin, très loin. Puis il ne vit plus rien. Alors Petit Loup leva les yeux. Là-haut, immobile, Grand Loup le regardait. Il souriait. Grand Loup se mit à descendre, d'abord par le tronc plein de neige. Petit Loup ne disait rien. Puis par les petites branches qui craquaient. Petit Loup ne disait toujours rien. Puis par les grosses branches bien solides. Grand Loup arrivait. Petit Loup attendit qu'il soit bien là. Alors il dit « Jamais je n'ai rien vu d'aussi joli. » Petit Loup sourit. Grand Loup sourit aussi. Oui, ça valait vraiment la peine. Ça vaut toujours la peine d'essayer de faire plaisir à quelqu'un. À demain les enfants.